Дамы, господа, он не Бэтмен, он не Супермен, он просто каракалпакский шоумен. Встречайте, ведущий Аббас Узнатдинов. Рахмет. Не глянь, не бинсуй, чапала врабет, потом квам, колдосер, чапала насла. Той лагельдик, машина, сагельдик, но он не серьезный бобот, сапа. Как будто бы кредит варадам дай на ширден кредит тюле ботрадлар деп серьезный бола берми бир. Тойга келдиң бе агайын, тойга келген болсак бир тойхананын настроениесин көрүп алайык. Той 3 саат болот. 3 саат серьезный отурсаңсам той өтөт. 3 саат шашты жайып уу деп ойносаңсам той өтөт. Калай өтүү өзүңүзгө байланысты. Тойхана тойлар оң болсун. Рахмет, мен сөйлеп атқанда шапала құрға, егер кімде кім шапала құрса, үйінің ішіменен байып кеткей. Шапалақты кім қатты ұрып атқан болса, құдайым жақында тазадан шығып атқан Оникс деген машинаға. Енді шапалақты азып кім қатты ұрып бұрат, қасына бірет, деп ана кышкырат адетіңіз бар ғой. Сөйтіп кышкыр жіберсеңіз, қайтарсын даладан 60 миллион пұл тауып ағайсыз. Опа! Ассаламу алейкум, алтыннан да ардақлы, үмістен де салмақлы болған тойымыздың әзіз меймандары. Амалық бізден, денсаулық сізден. Мынау ортада тұрып галстук тағып, қолына микрофон ұстап тұрған тамада кім о деп атқандар болса, сәл бір жерде көргендей мен оны инстаграмда көрдім ба деп атқандар болса, өзім таныстырып жіберейін. Қарақалпақта тамада көп, бірақ шоумен біреу деп жүрген инстаграмдағы Аббас шоумен келді. Ассаламу алейкум. Рахмет, сонда да бір энергия бере алмайды сай. Караван сарайға жиналған меймандарға, мына тамада жігіт, оң қолымды көкірегіме қойып, құрметті ізетпенен ассалаум алейкум десем, тойға келген меймандар, уа алейкум ассалам деп бір шапалақ ұра ма екен? Ассалаум алейкум, уа алейкум ассалам, ассалаум алейкум. Ассалаум алейкум дегенге бір сауап жазылады дейді, уа алейкум ассалам дегенге 9 сауап жазылады деген. Ассалаум алейкум қияшлы елімнің періштелі инсанлары, ассалаум алейкум тойымыздың әзіз меймандары. Мархамат, бірінші меймандар, санаулы минутқыларға өз орларымыздан тұрып алуларыңызды сұраймыз. Келіңкеулерімізді тойханамызға мұрат етпесін алдын, біріншіміз Рамазан әмде Маликаның хүрметтеріне орларымыздан тұрып тұрамыз қанеке. Станьте, пожалуйста, дорогие наши гости. Everybody stand up. Хамма орнудан тұрсын. Бәршіміз өз орларымыздан тұрамыз. Қол шапала қошеметлер арасында тойханамызға бүгінгі тойдың красавчик менен красавицасы Рамазан әмде Маликаны марат едеміз. Түргеп тұрайшы қанеге, түргеп тұрамыз. Орларымызға ешкім отырмасын. Рамазан беттенге келер, бір шапала құршы берін. Коллектив, ағайын туысқан. Көрек, шаңарақта кім күшлілеу? Рамазан беттенге келер шапала. Молодец. Малика, сен беттен біреу келді ма? Ұялып қалма сен аз. Негізі мен яққа өтет келсең сол. Той басқарамында күйеу бала неяқта тұратын еді негізі. Малика беттен келер шапала құршы берш. Ооо, ал, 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 құдағай тарифам жаман емес, е? Енді бұлай қылайық, қазір әмме бүгін бір-біреуді сынамайық шағайын. Бір-біреудің үстінен күлу деген зат болмасыншы, бір ад дұшы, бәріміз бір-біреудің балаларындай боп, Рамазан мене Маликаны жақсы көрген адамлар екі қолын аспанға көтерсін ғане, көрейік. Кім мәрт деген көреміз? Ана, балкондағыла көріп тұртты қо, балкон! Қара, Рамазан, қазір кім қолын көтеріп тұрды, сол сені жақсы көреді. Кім қолын көтермей тұрды, сол сені көре алмайды. Соның іші тар. Ішінде қасық айланбайды соның. Ал екі қол аспанда, мен Рамазан мен Маликаға айтқанда, сол екі қолыңызды бір рет шапалақ қылып ұрасыз. Ол мынандай. Қара, қара, тоқтат. Екі жас бақытлы болсын дегенде, дұрсет, бір рет ұрыс керек. Жоқ қиып, қатты қылып, кеттік. Екі жас бақытлы болсын. Бір рет тұр. Бір рет тұр. Нерматиме қайтарып жіберемін аз. Бір рет тұр. Дұс и все. Қайттан. Репетиция сен үшін. Екі жас бақытлы болсын. Өніп өссін.
Өбірні шүбірні болсын, тойлар оң болсын, тойлар құтлы болсын, Романның шашы түссін. Романның шашы түссін десе неге шапала құрдың? Ойнап айтайын, Малика деген келініміз құдайым 95-ке шықсын. Қатты, қатты, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Базар жоқ. Рахмет, вот такие гости. Рахмет, Алла разы болсын. Көрдіңіз бе ағайын, бір-бірімізден қысынбаймыз, бір-бірімізден алмаймыз. Бәрінші өз орларыңыз келіп отырып аламыз. Жастар тойымызды баслаймыз. Маэстро Матамас. Сені болыңдан ұшлап, астап айнап, юрагімі шу, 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 айт сені есіңдамы, йом, йом. Тойымызға келген бәрші меймалар, өз орларыңыз еліп отырып алсаңыз болады, бәршіңізге рахмет, Алла разы болсын. Студия оператор жігіттері, камера кадр бар ма? Бастай берейін ба? Бабажанов, Садық барсан ба? Бисмилла деп сөзіміздің басында, ассаламу алейкум алтыннан ардақлы, күмістені салмақлы тойымыздың әзейіс меймалары. Елімізде байрамлар байрамларға, тойлар тойлар қыласып атқана жайып бір күнде, Бөкс қаласындағы Таван Сарай атлы тойханада, екі жастың өмірінде бір мәрте болатын жастар тойы басланды әйзер. Бұл уақытты біздер, бұл мәуретлерді неше бір жылдардан бері күткен едік. Рамазан достымыз менен Малика құрдасымыз көп жылдардан бері бір-біріне кеуіл қойған, ал бүгінгінде екеуі бас қосып, олы шаңырақ тікейтіп атыр. Шаңырағыңыз биік болсын, перзенттеріңіз көп болсын дейміз. Рома, осы тойға мынандай майда шүйде балалардан нешеу келген болса, сонша балаң болсын дейміз. Неше қыз келген болса, сонша қызыңыз болсын. Құда қаласа сіздерден туылған перзенттер сіздерді хажы сапарына апарып, хажы ата, хажы ана қылған күндерге жетіп жүре берейік. Олай болса, сіз һәм де біз біргелікте бүгінгі салтанатты байрам тойымызды ашық деп жариялаймыз. Мен ортаға екі жасты жастар тойыменен құттықтау үшін бүгінгі тойымыздың жасылген ағалары, яғни Рамазанның папасы менен мамасы, бүгінгі тойдың главный спонсоры менен спонсироваться, Рамазанның асқар тауы менен ақжаулық анасы Дос Назар аға менен Лятипа апаны сіздерге таныстырайын. Дос Назар, Лятипа, музыка маэстро, кесіш. Дос Назар аға қайда? Папаң өз сондай серьезный ма, я бүгін серьезный оқ қалды ма? Я серьезный өзі. Ағайын, бүгін серьезный той. Күлмейміз, күлмеш, брат. Бүгін серьезный той. Дос Назар аға, тойлар оң болсын. Амин, амин. Екі жас бақытлы болсын, аға. Амин, амин. Мынау Рамазанның тойы нөксте болмаған зор той болып, ертеңнен бастап ана Дос Назардың баласы кеше деген мошин той бер, бардың ба деп адамдардың аузында гәп болуын қалейсіз бе? Ау. Сонда да ох. Қалейсіз бе дейсен? Ох. Яқшы, Дос Назар аға, Рамазан менен келін Малика үшін хәммизатқа тайынсыз ба? Ау. Тай. Рамазан білен Малика үшін хамма нәрсеге, өзбекше бұ, таярмысыз? Таярмын. Маладес, өзбекшеннен қағады ғой мынасы. Тоқта, қазақшасын көреміз. Осы тойдың керемет өтуі үшін Дос Назар көкеміз барлығына дайын ба? Дайынмын. Шапала құр, өзбекше қазақша кетті мінерді, екеуі кетті. Ен тоқта, орысшасын бір көрейік. Папа, орысшаға бар қода? Сегодня прекрасный, незабываемый день молодой жена. А дядя Дос Назар, а вы готовы? Готовы. Тоқташ, английскийіңді бір көрейік ауа. Today is the best day in our life, because today Рамазан and the Маликаң's wedding party. Are you ready? Are you ready? Лати папа, are you ready? Yes, деп жіберіс, құдай үшін, yes, деш болды сонымен. Are you ready? Yes, деп. Шапала! Алла разы болсын, бүгінгі балаңыздың тойын басқару үшін анау келіп отырған жеріміз бар, апажан, ағажан, тойлар оң болсын. Құдай қаласа, үйіңізге кезек мұдамы той жақсы күн деп келе берейік. Мынау Рамазан деген балаңыздың лицейде оқыған Аббас деген жорасыман бүгін осындай достымыздың тойын басқарып тұрмыз. Дос Назар ағамыз менен Лати папамыздың тойы оң болсын дегелер, бір шапалақ қошемет тұрып қойсын ғане.
Алла разы болсын. Енді Құда менен Құдағайды ортаға шақырмастан алдын, мінекей Рамазан баламыздың атанас тәрептен қалай берсе досыңыз зарағамның жасыл көн ана жалылары бар екен, е? Екі жасыл көніміз, үш жасыл көніміз бар екен, ортаға сол жасыл көлер шақырмасақ, ертең бақырсы сіпалымыз мүмкін. Жасыл көлер бәрібірде жасыл көн деген аты бар. Сондықтан мен ортаға досыңыздардың жасыл көлері Шарипа апамызды, Оразгүл анамызды, қалай берсе Пердебай атлы жасыл көн ағаларымыз ортаға шақырлаймыз. Мархамат Шарипа апа, Оразгүл апа, Пердебай ағалар ортаға келсін. Тойлар мүбәрәк, ана кел. Ей! Келін қара қалпақау, мейман досының өзгеше. Кесен құшағын аша, қара қалпағым менің. Келін қара қалпақау. Саламатлар. Шарип апамыз келді ме, енді келе ме? Шарипа жасыл көн анамыз ортаға келсін. Оразгүл апамыз қайда екен? Оразгүл апамыздың атына, иә, мінекей жасыл көлдердің орнына шықты. Ал енді досыңызға мінекей ұсындай ұлы тойда шақыражақпан, иә, Құда мен Құдағай шақыру керек, иә. Тамадаға оқытып тастайды ғой мыналар. Не болмаса өзің бастар, мен қайта берейін десең, әзіл. Ал олай болса, ұлыстың ұлы күні досыңызға мен Латип апам ұлын үйлендірген тойда осы тойға бір сыйлы қонақ келіп отыр. Құда қалесе, осы тойдан кейін бұл екі шаңырақтың ортасында алтын бесіктер жүрсін дейміз. Біз қонақларды қайтып күтеміз. Біз Қарақалпақ елі сонда елміз. Қонақ келсе, көз алдыңызға келтірін. Көшеде біреудің үйінде той болады ғой. Үйіңе дастархан береді. Ана қара пакетпен әкелесіз ғой кішілер. Дастархан береді. Үй іші біздер ол дастарханға қанағат етпей, 1.5 миллион пұлды алып базарға барып, мамашкалар қайттан базарлап қайтады ғой. Қонақ келсе сондай бізде қонақшымыз, ана дастарханның басына қымбат көрпеше жаямыз қонақ келсе. Өздеріміз простойында отырамыз, бірақ қонақ келсе қымбат көрпеше жайылады. Қонақ келген уақытта ана гараждың ішіндегі көне шалшанап тастайды. Қымбат байларский кілем жайып қояды. Как будто қонақ келіп, вайбо, мына үйдің кілемі байларский деп оя. Олардың барлығы қонақтың жақсы отырып кету үшін. Бүгінгі тойымызда сондай бір қонақлар келіп отыр. Ағайын, ол кісілер ортаға шыққанда шапалақ қошаметіңізді аямай ұрып отырым. Себебі Досназар ағамның құдасы Жалғас Құда менен Сәрбіназ деген Құдағай апа бүгін тойда маэстро музыка ортаға келеміз құдалар. Бір дана, бір дана, бір дана, сегенім сен бір дана. Рахмет. Сарбіназ апа қайсысы сонда? Мына Жалғасаған таңдым. Сарбіназ, сіз мына ашпамның аты кім? Ағымзат. Кім? Ағымзат. Жасыл көніміз, иә, Құдағай тәрептен келген жасыл көн мінекей. Енді досыңыздар ағамның жасыл көлдері мына шөптің арасына кіріп тұрайық. Ертең сұлу болып көрінеді. Шөптің арасына кіріп жақындап тұрайық. Ертең тойдың дискісін көргенде жай болып шығады. Ал құдалар келді, құдағайлар келді, жасыл көлдер келді. Енді Таумұрат пенен Жүзімгүлді ортаға шақырмасақ ұят болады. Екі жастың мұрындық атасы менен мұрындық апасы Таумұрат аға менен Жүзімгүл апа келіп отыр. Музыка. Чото мұрындық атаң настроен еш жоқ. Жиналыста жүрген деп жүреді ғой. Таумұрат аға, бүгінгі той құтты болсын. Рахмет, рахмет. Мұрындық ата оң болсын. Рахмет. Нешінші мұрындық балаңыз? Екінші. Мау еле ертеге, еле арқайын болады, бір еле оны болады. Мұрындық балаңның тойында танцы ойнап бересіз бе, я ресторанды көтеріп бересіз бе? Күледі ғой жаны дейді өзі Құдай. Алла разы болсын. Ишат көтермей ақ қой ағажан. Құдай қаласа осы тойдың мощный өту үшін өзіңіздің үлесіңізді қоссаңыз болды. Бисмилла деп сөзіміздің басында Аллаға шүкір осы күнге жетіп отырмыз. Бәрі бір Алланың арқасында деп мен микрофонды шаңырағымыздың жасыл көн аналарына берсек, ана жаларымыздың жақсы ақ патия дуалары мен той тілектерін бастайық. Мархамат. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Я Раббим Аллахым, мінекей бүгін бір пайтақтымыздың үлкен карван сарай тойханасында мінекей бүгін баламыз Рамазан менен Малика қызымыздың тойы, міне жастар тойы өтіп атырыпты. Лахым со
Екі жасқа тілейтін тілегім бақытлы болсын, өзлерінен өніп өссін, кәсіплерінің қамарын тапсын. Со екі жас, екі жаққа да бір қадалы перзентлер болып, қызметлері бұйырсын. Бүгінгі тойға өткер батырған неке Досназар кеуваламе, мұна Латипа сіңліме, мұна құда қайным, мұна Сарымназ құда қайға, мінеке жасыл көлдерге мұрындық ата болып атқан мінеке өзімнің бауырым Таумырат, мұна жүзім күлі, мұна жерде тойдың иелеріне, баршелеріне тойлар оң болсын деймен. Құдайым тойға келген жасылар, құдайым хамме уақытта еліміздің со парақатшылығына, өздерінің бір жақсы күшлерін, өздерінің бір жақсы істеріменен хамме уақытта сондай тойларда көрісіп жүре берсін. Жасыларымыз құдайым бақытлы болсын, аман болсын, қосылғанлармен қоса қарсын. Аллах өз панағында осы жасыларымызды бар уақытта хаммесінде алып жүрсін. Балам, сенің жұмысларыңда табыс болсын, Алланың панағында болын құдайым. Тойлар тойларға ұласын. Саламатлық тілейміз. Айтылып атқан тілектеріміз Алла дергенде қабыл болсын, періштеде құлағына жетсін. Құда қаласа 9 ай 9 күннен кейін Досназар ағамның бір тізесінде бір ақылық, екінші тізесінде екі ақылық ұстап, ойбай, мынаның памперсі қаяқта, келін жөргегің қаяқта деп, Құда қаласа үйге барсақ жөргектегі боққа тойып шығыла бергейміз деген жер. Одан кейін мынау Рамазан деген достымыз, Құда қаласа енді той болды, енді қосшым үлкен шаңырақ болдың, енді балалармен үш база контур деген зат жоқ, үйге қайтып бесіктің қасында қарашай ішейік отыратын күндер келеді. Алла разы болсын, және де байрам той тілектерін жалғастырамыз. Енді Досназар аға, мен бір нәрсеге бір түрлі болып тұрпан, сіздан бір түрлі болып тұрсыз ба? Жасыл гүлдер тік аяқта тұрып тілек айтып жатыр, бірақ ол тілекті ешкім естіп атқан жоқ. Неге? Неге жасыл гүлдер ортаға шығып тілек айтады біздердің тойларда, бірақ неге біздің халық оны естіпейді? Бәріміздің үйімізде ақ жаулықлы ана бар. Мына кісінің орнында өзімнің анам тұрыпты деп бір көз алдымызға келтіріп, тойдың басы деген жерде азма шауқым жинастыруға болады ағайлар. Осылар шапалақ ұрмай қалсын деп біздер сілерді ойлап, мына тамада дегенім үстіне қарап, сөзіне қарап келеді ағайын. Сіздер мені естіпей отқаныңызға менің аузыма кейін сандырақлап атқан жоқпын. Осы қонақлардың құрметіне бола сөйлеп отырмыз ағайын. Сондықтан азма шауқым жинастырып, жасыл гүлдер тілек айтқанда бір оригинал шапалақ ұрып қойсаңыз қалай болады екен? Алла разы болсын. Түсінген адамның садақасы кетсең арз етпейді, және де байрам той тілектерін жалғастырамыз. Ортамызда мынау жасыл гүлдеріміздің орнына келіп отқан жасыл гүл ағажаларымыз, анажаларымыздың байрам той тілектерін естісек, иә. Махаббат жасыл гүлдер, тойлар мүбәрәк болсын, ортаға жақынлаймыз. Жасыл гүл анажанымыз келіп отырды мінекей. Жасыл гүл ажапамыз, тойлар мүбәрәк болсын дейміз. Салам алейкум, тойларыңыз оң болсын. Жақсы гүлдерді қатынаса бергейсіздер. Байрам той тілектерін жасыл гүл ажапаларымыздың той тілектерімен естиміз. Махаббатсыз. Ассаламу алейкум, құрметті той меймандары. Бүгін мінекей баламыз Рамазан менен келініміз Малика мінекей бақыт тойлары өтіп жатыр. Дайым жұпларыңыз жарасып, со мәңгіге со бірге болғайсыз, өздеріңіздің көбейіп өбірлі шүбірлі болып ата аналарыңыздың алдында аман жүргейсіз, бақытлы болыңыз. Со құда құдағай жылыңыз мың жылдық болсын. Солардың рахатын көріп бақытлы аталық, бақытлы аналық тілеймін сіздерге. Саламатлық дейміз анашанымыз. Апажан, сіз кешікпедіңіз, бізде сәл ертелеу бастап қойдық. Келе сала тілек айтқан қалай екен дейді ау? Әзіл, әлбетте. Сойлар мүбәрәк болсын, және де байрам той тілектерінің ортамызда жасыл гүлдеріміздің орнына келіп отырған Рүстем ағамыз бар мінекей. Рүстем аға, құдадан рұқсат алдым, арқайын айта береміз. Марқымат той тілектер өзіңізден. Ассаламу алейкум әмеге, тойлар әмеге оң болсын. Неғыл дейміз, мына ініміз Рамазан мен келініміз Маликаның бүгін бақыт тойы. Со тойларыңыз тойға ұласын. Ағамыз ел халық жинап, жеңгемізбенен дастурхан жайып халыққа той беріп жатыр. Со тойлары оң болсын. Со шаңырағына барсақ хәмеше жақсы күн, қуаныш күн, тойларға барғаймыз. Со екі жас бақытлы болсын, осылардың бақытлы болғанын көру хәммеге несіп етсін. Тойлар оң болсын. Рахмет дейміз. Досыңыздар аға, естіп атысып мынау тілек деңгейіне осылар қиналмасын деп фонограмма шапалақ алып келдім өзім, қара. Рахмет. Осы қонақларың қиналмасын деп, бірақ мынау Досназар ағаның тойында фонограмма шапалақ деген кетпейді. Оригинал шапалақтың дауысы мынандай болады негізі.
Эй, жаным, Алла разы болсын. Нерде, кім на стол? Айтамыз, қайтарсын. Ашапалардың бәріне чистый материал. Ана еркеклерге шапан жау жібердімен. Бір өзі шапала қырып отыр мына столға, рахмет. Және де байрам той тілектерін жалғастырамыз. Ортамызда жасыл көлдерден бір қатар тілек естіп алған болсақ, еркек адамдарды ұлыған, сыйлағандай, ортаға асқартау әкежанларымыз, достымыздар ағамен жалғасаға бір адым ортаға шақалайық қанеке. Тойымыздың құдалары танымайтығыларға таныстырып қою керек осындай тойда. Ортада тұр асқартау әкежанларым бүгін тойда. Достымыздар аға, жалғасаға тойлар мүбәрек болсын дейміз. Екі құда бір-бірімізге қарап бір жақылап тұрайық та қанеке. Ұрысып қамадыңыз ба? Достымыздар аға, қасында тұршы, мынандай болып тұршы аға. Ей, әне. Асқартау әке жанының барына шүкір. Әке бұл кім? Әке бұл шаңырақтың патшасы. Әке бұл менің анамның өмірлік жолдасы. Кішкентай уақытымда әкем анамды ұрып атса, я анамды сөгіп атса ашуланатын едім. Мамама тиме деп. Ол сенің мамаң болған менен сенің әкеңнің өмірлік жолдасы. Һәр бер инсанның бұл дөньяда тапқан бақыты бұл атасы менен анасы болады. Әуелі Алла, кейін атана дейді. Достарға жалғасаға сіздерге тілек бермесін алдым. Әкелер туралы бір жақсы болған уақияны айтып өтсем, тамадан жас біліп сөзіне құлақ салып отқанларға Алланың нұры жаусын, үйіңізде той болсын. Бірақ мынау сөзге құлақ салмай лау отырған қонақтарға да тойлар оң болсын дейміз. 85 жасқа шыққан бір қары болады екен де достарға. 85 жас қары. Жаздың күні үйінен шығып тамбасқа қараса, тамбаста өзінің баласы жа телевизордың антенін оңлап атқан құсайды. Қарада мен баласына айтып, баласына айтқан ғой: «Әй, ау ана төбеңнен күн өтіп кетеді ғой балам, төменге түсіп істесең ғой соны мына саяда отырып» деген ғой қары. Баласы айтады дейді: «Ау аға, аз міне екі сымы қалды, жалғаймын төменге түсемін». Қары ішке кіріп кетеді. Отыра алмайды ғой үйде. Баласы күнші уақтың астында. Ағары қалай отырады? 10 минутқа шыдамай қайттан шықса баласы еле шықлап атыр: «Ай, ау ана төбеңнен күн өтіп ауырып қаласаң төменге түс». Папасына қарап: «Ау ата, болдым ғой ірі, ойбай кіре берші ішке, әз кіремін». Қары ішке ашуланып кіріп кетіп, 85 жаста қарының ақылына қара аға, үйінен ақылығын ап шығады ғой. Ақылығын ап шығып, күн шуаққа отырғызып, алдына ойыншықларын жайып қойып, деп саяда күтіп тұрса, жоғарыдан дауыс естіліп жатқан ғой тамбастан: «Ау, ау ананы алыңшы іш, Гүлән, кім бар ана жерде? Ау ана ауырып қалады ғой» деп бақырып жатса, мына жақтан қарысы шығып, баласына қарап: «Қалай болады екен? Менің сондай болып тұрмын ғой балам, төменге түсе қойсын іш» деген екен да. Қай жерде де бізді ойлап жүрген асқартау әкелеріміз аман болсын. Біз сіздермен мақтанамыз, сіздер біздердің асқартауларымызсыз. Мархамат, достарға егер өкпелемесеңіз, жалғас құда бүгін мейман құдадан басласақ, я? Жалғасаға мархаматсыз. Ассаламу алейкум, хәмеге келген мейманларға тойларыңыз оң бола берсін, ұзағына ұмыт. Тойлар Алла сай берсін, екі жас бақытлы болсын, өбірлі шүбірлі болсын. Үсерге келгендердің бәрінде үйінде той бола берсін. Ассаламу алейкум жастар. Не бүгін апалары, хажы апалары жақсы тілектерді айтып атырым, әжі апалары құдамыз жақсы тілектерді айтып атыр. Құдайым сол әмесі қабыл болсын, балаларымыз бақытлы болсын, өздерінен өніп өссін. Құдайым сұлардан ақылық сүйу біздерге несіп етсін. Бүгінгі тойларыңыз құтлы болсын, тойды жақсы өткерейік. Әке жаным асқартауым өзің сен, әке жаным асқартауым. Айтылған тілектер Алла дергенде қабыл болсын, тойды жақсы өткерейік деп маған қарап қояды деп. Алла разы болсын, той жақсы өткеру үшін достарыңызға бір зат істейік білесіз. Сіз оң қапталға келіп тұрып алыңдар бір минут. Жалғас құдасы шеп қапталға келіп тұрып алың. Тойдың басында осы асқартау әке жандарымызбен бір әжайып не шарт орлаймыз, құданың көзіне қараймыз. Глаза на глаза, лицо на лицо. Екі құда. Құданың аты кім? Досберген. Ау? Досберген. Досыз танымайды ғой Досберген деп жүр ғой мынау. Досназар, танымасаң танысып қой. Күйеу баланың әкесі Досназар. Құданың аты кім? Жалғас. Бізде танимыз. Жакөнтай. Былай қылайық, екі құда. Тойдың басында әзір бір жақсы қосып қоямыз. Құдаға жеткізгеніне шүкір. Менің осындай достарыма мен құда боп атқаныңызға шүкір деп. Жалғас құда менен құда боп атқаныма шүкір деп екі құда бір құшақласайық. Одан кейін ана құшақласқан уақытта Жалғас ағамның белінен ұстап аға көтереміз аспанға қадым бірейін.
неше мәрте көтерсең, сонша ақлығың болсын аға. Біздер санап тұрамыз. Ал тойлар оң болсын балаларымыз үшін. Бір құшақласайық музыка маэстро қодалар кеттік ал. Оп, жақылаймыз. Оп, құдалар. Ал кеттік әне. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Аналарды ойлан, аналардан ойлан. Рахмет, құдағайларымыз, шапала қошамет ұрып қойық мәнеге асырдыға келжанларымыз, өз орланыз еліп, отыр басаңыз болады. Және де байрам той тілеклерін жалғастырамыз ортамызда. Құдағай апаларымыздан алды мәне екі тәрептен келіп отырған анышанларымыз бар. Құдағайлар өп білемесе егер, екі жаптың жасыл көлдері бар, тілей той тілеклерін берсек. Мархамат. Жасыл көн деп ойлап тұрмыз қой, мұрындыға басы мәнеке, жасыл көн анышанымыздан. Ал мне на той мейманлар келіп жатқан екен құдайым, на қосылып жатқан екі жас құдай бақытлы болғай, өмірі шүбірлі болғай, өні өскей, түбі бір шағасы мұн болғай. Со барса келсек жас күндерге барайық, на бақытлы болсын. Е, рахмет мінеке, жасыл көлдеріміз бөк бөліп қамасын. Енді жасыл көлдердің той тілектерін есіп атқан болсақ, ортамызда екі құдағай анажанымыз, Лати папамыз мен Сарназ анажалар. Ортаға бір минутқа шығайық, қанеке. Екі құдағай тойымыздың ажаулығы аналары, жәннетлері. Жаралғансаң анажан деген осы бар, е, барымыз білеміз. Жаралғансаң анажан мені жарату үшін. Дүнияның әлеміне тірішілік тарату үшін. Рамазан деп, Малика деп, ұйқы білмедің ғой, анажан, таң ату үшін, түн ұйқыңды төрт бөлгенсең анажан дейді. Бұл дүнияда ең ұлы бақыт не екенін білесің бе, Рамазан? Бұл дүнияда ең ұлы бақыт үйіңе келесең ғой, аяқ киім шешіп отырып, мама десең ба? Хәммеміз сондаймыз ғой, үйге кіре сала аяқ шешіп, мама дейміз. Сол уақытта залдан дауыс естіледі. Хау деген. Сол хауың хәмеше естіліп тұрсын. Бұл дүнияда жәннет ана айлар аяқ астында дейді. Анажанлар, осы күнге дейін осы екі перзентті әлпештеп өсірдіңіз, тәрбиеге келтірдіңіз. Осы перзенттер үшін не қылмадыңыз? Өздеріңіздің арзу арманларыңыз бар еді. Осы перзент үшін сол арзу армалардан кештік. Рамазан, сен үшін анаң, сіздер туылмастан алдын бұл кісілердің өздерінің мақсаттары бар еді алдына қойған. Мен мынандай қыламын, мынандай қыламын, бірақ сіздер туылғаннан кейін олар шетке ысырып қойды. Главный этапарын сіздерге қаратты. Ендігі жағында үлкен жігіт болдың, шаңырақлы болдың, аналарыңыздың арзу боп қалған арманларын әмелге асырың, жәрдем берің. Рамазан бір затты ядыңды сақла. 15 жылдан кейін анаңызды дүниедегі ең қымбат мемлекетке апарып, саяхат еттіргеніңіздің пайдасы жоқ. Себебі 15 жылдан кейін аяқлар ауырайтын болады. 20 жылдан кейін дүниедегі ең мазалы ауқатты әкеп беріп, анаңызға жегізгеніңіздің пайдасы жоқ, асқазан сіңір алмайтын болады. Соның үшін сәл ертерек қимылдаймыз. Бұл ресторанға келген меймандар, аналарды жақсы көргендер, анасы үшін бір мәрте қол шапалақ қошамет тұрып қойсын. Мархамат. Сіз. Екі үстіңе айтқаныңыз келіп тұр ғой, негізі бірінші сіз дейді. Құдағай апа, бастаймыз. Мархамат. Е, бастай бер, Сәрназ. Не дейміз, ассалам алейкум, азиз қонақлар, су тойға жиналған меймандар. Бүгіне екі жастың бақытына жиналып отқан екеміз, осы екі жас бақытлы болсын, денсаулықтары мықты болсын, өздеріне өніп өссін, қатарының алды болсын. Сол оқуларын табысты тамамлап, дипломдары бұйырсын, наны бұйырсын өзіне. Сол өбірлі шүбірлі болсын. Алдымызда ойнап күліп, екі жаққа қызметі берсін. Ассаламу алейкум, бүгінгі той меймандары. Міне бүгін балам Рамазан менен келінім Маликаның бақыт тойы болып атыр. Құрып атқан шаңарақлары құтлы шаңарақ болғай, керекесі кеңнен болғай, халқымызға бір белгілі үлкен шаңарақ болсын. Өмір жастары ұзақ болып, келінім Малика оқуын табысты тамамдап, екеуінің жетіғын аллары қалың болғай. Бүгінгі той мінекей құдағайларға, осы менің перзенттерімнің қуанышын бөлісуге келіп отырған барша жастарға шаңарақтарына аманшылық тілеймін, өздеріне зор денсаулық тілеймін. Мұрындық ата Таумұрат,
мұрынды қапа жүзін күлсіңнің бүгінгі олың менен қызыңның тойлары құтылы болсын. Құдайым олыңдай қызыңдай болып перзентлерің сіздерге қызмет етсін. Бәр шекеген тойлық мималлары той әммеге құтылы болсын. Бәріне рахмет мама, бәріне рахмет мама, жарық дүнияға. Рахмет. Аналарымыздың барына шүкір. Мінекі екі ана жанымыз, я. Бүгін тойда айтылған тілектері Алла дегенде Сабина, сен тұра берсе? Ізімізден қалмайсың ай. Дәти папа, сіз сүйде тұрың. Не айтылып атқан күнімен жақсы тілектеріңіздің бәрі Алла дегенде қабыл болсын. Сәрнас құдағай, нерге тұрып алайық та. Тойдың басында екі құдағай бір затқа келісіп алуымыз керек. Шартнамаға қол қоюымыз керек. Егер мына екі құдағай тыныш жүрсе, Рамазан мен Малика бір өмір тыныш жасайды деген сөз. Дұрыс па? Дұрыс. Дұрыс дейді. Қайықтан білесің сен, дұрыс деп қояды. Так, осы екеуі тыныш болмаса пайда жоқ. Соның үшін тойдың басында бір затқа келісіп алайық. Хазір Латипа құдағай қарап бір нәрсені айтасыз. Мен көрсетіп, қолыңыз созасыз, алдыға қолыңыз созын. Е, қолды созасыз. Сөйтіп айтайық. Латипа құдағай, ешқашан екі жастың ортасына түспейміз, түспейміз, түспейміз. Түспейміз, түспейміз. Атын айтшыш, аты бар ғой. Латипа деген аты бар ғой. Ләпош дейміз біздер еркелетіп оны. Латипа құдағай, екі жастың ортасына түспейміз, түспейміз, түспейміз. Латипа құдағай, екі жастың арасына, ортасына түспейміз, түспейміз. Болды. Мұны қиемет е, болды деп өзі айтып қояды, не көрдің бе? Абайла. Вай, енді сол жерде Сарнас құдағайға қарап, Латипа папа оң қолын берді. Оң қолды көтереміз, аха. Сөйтіп тұрып айтамыз. Сарнас құдағай, ешқашан ұрыспаймыз, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз. Сарнас құдағай. Қатлау, қатлау. Сарнас құдағай, ешқашан ұрыспаймыз, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз. Ужы ұрысы батыр көрдің ба? Ужы басынанды. Ұрыспаймаз деп. Азыр. Ал құдағайлар, енді әзір бір диджей қосып қойғанда, екі құдағай жүгіріп кеп, бір-бірімізді бір құшып қылайық. Көрсін құдағайлар қайтып қатынасатын. Одан кейін әзір біздер қыздар еп, ана өзі келеді. Яқшы ма, сен қызы бардың, назы бар деп тұр. Апа, тойың оң болсын. Музыка кеттік ал құдағай. Тойлар мұбарак болсын. Стоп, не сейчас, не сейчас, потом, потом. Танцу ойнап кетежек мыналар, жаны құдай дейді. Алла разы болсын, және де байрам той тілектерін Таумұрат әндешізің гүл мұрындық аталарынан, апаларынан естісек, мархаматсыз. Ассалаумалейкум, ағайлар, неке, күнімен жақсы тілектер, жақсы тілектер айтып жатыр. Сол тілектерге қосыламыз, құдайым, баламыз, мен қызымыз, құдайым. Оғырлы-шығырлы болып, оқуларын керіп, оқуларын жемісін көріп, құдайым со, аман болғай құдайымызды. Барлы уақыт той көп болғай елімізде, құдайым аманшылықта тойларда шырасы берек. Ассалаумалейкум, бүгінгі мына тойға жиналған меймандар, неке бүгін мына балам менен қызымның бүгінгі бақытты тойы оң бола берсін. Құдайым бақытты болсын, ойлаған жақсы ниеттеріне жетсін. Құдайым өздерінен өніп өсіп, үбірлі-шүбірлі болсын. Осы елімізге бір белгілі, ең алдыңғы шаңырақтардың бірі болып жетсе берсін. Саламатлық тілейміз, айтылған тілектеріміз Алла дегенде қабыл болсын. Құда құдағайларымыздан, жасты күлдерімізден той тілектерін естік. Енді келін күйеудің қасына барайық. Мінеке құдағай тарапынан тәйірлеп келген сауға саламлар бар екен. Перзенттеріміздің жанына барамыз, бауырымызға басып, құттықтап, естелікке суретке түсіп қояйық. Себебі бүгін екі жастың өміріндегі бір мәрте болатұғын жастар тойы. Құда құдағайлар, жасты күлдер кеттік қарекей. Той болса менің Досназар ағамның тойындай болсын деп, келін күйеулерді құттықтап қайтамыз. Тойлар мұбарак болсын! Рамазанның лицейский группасы Джахангир Нөгісбай лицей келді ма? Лицейдің құрметіне қарай кейін. Оу, бірінші лицей. Тойлар мұбарак болсын. Құтты болсын қошан жігіт, ау, тойларыңыз, тойлауырыңыз. Құрылансын арман тілек, ау, ойларыңыз, ойлауырыңыз. Құнталада жаразады, нұр жамылған ау, ойлауырыңыз. Қазанымда май қайнасын,
Мархамат, келин кевлеримизге деген таярлап койган сауга саламларымызды тапсырамыз. Естелгишан фото сүрөттөргө түшүп алайык. Бүгүн сиздердин тоюңузда Рамазан Амде Маликанын сенип тапсырган профессионал студия бүгүн кызметте. Нүкс каласында көп жылдардан бери оператор кызмети боюнча көплеген тажрибеге ээ болгон Ата Тилдерди Дастан Бабашанов продакшн студиясынын профессионал оператор жигиттери менен жаштар тоюңузда естелгишан фото сүрөттөргө асыкпай түшүп алайык. Себеби акча Төленген тойлар мубарак болсын. TikTok'ta dolaşırken bir kızı gördüm. Daha önce böylesini görmedim. Of ya senin aslanın olayım. Dilleri ince, saçları sırma. Rahmet. Келин, куда кудалар аделин түсүйт кане. Жасыл көн апам түшкөн болсо, эки кудагай аделин түшсүн. Эки кудалар аделин түшсүн. Мурундук ата Таумурат ага менен Жүзүмгүл апалар аделин аделин аспай сүрөткө түшүп алабыз. Тойлор мубарак. Маэстро. Ахэ. Жайлан. Көңлүм мана сөйгөм мана жайлан. Дилларым мана, дилларым мана байран. Жаныма Toyxanamız mimarı bayram ağamızga toylar mübarek olsun deyimiz. Кудай-кудайлар эстелик үчүн сүрөттөргө түшүп алган болсок, өз борлорубузду ээлеп отуруп алууңузга уруксат беребиз. Досуңуздар агамызга кала берсе, жалгыз кудайларыбыз, өз борлорубузду ээлейбиз. Эндиги навбет келин кеүлерибиз торт тагамдарын кесип, бир-бирине торт жегизип койду. Кудайга апаларга уруксат, өз борлорубуз барып ээлеп отуруп алабыз. Маэстро музыка, мархамат, торт кесүү маресиби. Өзүңдү сагынбаган. Балким кешигип таптым, балким өз уактымда жүрөгүмдү издесе, өзүңдөн таптым. Солушун жанымда ма күнүм жок өзүңдү сагынбаган дүнияларга сени дүнияларга алмасмайман сагынганда дүнияларга сыймасмайман дүниясан менин дүниясан дүнияларга сени дүнияларга алмасмайман сагынганда дүнияларга сыймастаймын дүниямсан менин дүниямсан Мазалы торт тагамдарын жеп алган болсок, өмүрүңүз торттай мазалы болсун. Малика курдас, анау Рамазан жумуштан келген убакта каяктасаң, неги батырып эдиң, неше бол сагат деген суроодун ордуна ушундай мазалы аукат жегизсеңиз бар го, анау айтып берет өзүнүн каякта болгон, не болгон, сондай эмеспи? Эркек адамдын карын тойса, өзү астын баштайт. Бүгүн ана балдар менен неге бардык деп, не? Сол бир-бириңизге мазалы аукат пиширип жүрө бериң Кудай калесе. Энди Рамазандын жороларынан бир жигит ким бар? Шампанский даша турган жоро жолдоштор бар мекен? Рамазан
Қазанның жораларынан бір жігіт, о, Шырбақай, не ғып тұр дедім ау, неге бүгін костюм кейіп жүртті дедім ау, ұсы-сұпсы бала. Саламаттық дейміз мінекей, Бабажаным студиясындағы қадырданымыз Сако деген, Саламат деген достымыз бар мінекей. Шампан виноларын ашу бойынша 2 мәрте Өзбекстан чемпионы, 4 мәрте Қарақалпақстан, 7 мәрте Қазақстан чемпионы мінекей. Шампан виноларын ашамыз, мен ортаға лента кесетін красавицалар келді ма? Қолында қайшысы бар, лента кесетін сұлу-сұлу қызлар, мөтеніңіздер келді ма? Келеміз ортаға, маэстро! Сәкентай кеттік! Тамада даусым шығып аяқ неге далада күтеріміз сойыңызды баталаққа ойна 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 Қытай қыздар деймін ғой сен нөмірі қансың десең әзілға так танысамыз what is your name қара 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 what is your name Нұрсұлу молодец Нұрсұлу құдай келді ғой мынау Никулин Витси Марганов болып тұрсыз үшеуіңіз болды енді араласа бер мен сетке шық так шеттен бастайық атың Райхан Райхан, нешеге шықтың, Райхан? Оңға. Молодец, оңға шықтың. Райхан, құда қалесе үлкен боласыз. Үлкен боп, қыз болған уақытыңызда. Кім боп жұмыс істейсіз? Кім болажас, қара? Салон, врач, бизнесмен, қосшы. Врач. Врач, жаным дейді, молодец. Врач болсаң, врач бол. Не қыз шетке шығып ал, саған жұмысымыз түспеген онда. Так, екінші қыз, атыңыз? Нұрсұлу. Нұрсұлу, ұйқыдан жаңа тұрмадың ба сен? Ұйқысын ашып кетір ғой. Нұрсұлу, нешеге шықтың? Жетіге. Молодец. Настроение шығы жеті. Жақпайды. Нұрсұлу, үлкен болсаң, кім болажақсың? Врач. Өт. Екі врач бір жет тұрың. Сен құдай үшін врач демес, яқшы ма басқа зат айт, яқшы ма кеттік. Сенің атың кім? Сенің атың кім? Қарапаша түсіне ма? Орысша ма? Нұржамал, как тебе зовут? Настроение шық. О, жаным дейсіз, сіздер неғып жүрсіз? Шай-шай жүрсіздер ма? Атың? Ерназа. Нешеге шықтың? Жеті. Үйлендің ба? Қашан үйленесің? Үйленбе, не қасаң елі? Так, атың кім, брат? Братан, іштаның ішіне қарай берме. Атың кім? Азамат. Азамат, болды ба? Сіз өзің айта қойшыш қасына тұрып, Азамат мен деп. Кімде тақмақ бар? Мен бараман бараман, қолыма қайшаламан деген кім білет? Мен бараман бараман. Мына қыз білеткен ғой, кеттік. Мен бараман бараман, қолыма қайшаламан. Ажам мен кішімнің бағытын асаман. Рахмет. Рахмет саған. Кеттік. Мен бараман бараман, қолыма қайша аламан. Ажаға мен кішімнің бағыттайын ашам. Молодцы. Мен бараман. Өйтіп айтуға болмайды. Қатты айтайын сен. Врачлар қатты болады білесің ғой. Әй, жасана палатаң есігін деп қатты бақырып сөйлейді. Сенім сөйт. Врач болатын болсаң бақырып үйрен. Мен бараман бараман, кеттік. Мен бараман бараман, қолыма қайша аламан. Ажаған менен кішімнің бақыт тойын ашаман. Шапалак, молодцы. Ал енді балалар қыздар бәріміз барып лента кесіп айтайық, иә? Рамазан мен Маликаның лентасын кесеміз. Музыка маэстро. Ай, молодцы. Планшетті алдың ба, бауырым? Молодцы. Ленталарымыз кесілген болса келін кішкентай қыздарымыз мен балаларымыз мен естелік үшін суретке түсіп аламыз Рамазан суретке түсіп алғаннан кейін келін күйеулерді өз орларында отырып алуына рұқсат сұрап бүгінгі жастар тойымызды ашық деп жариялаймыз Ақырап айының 10-шы санесі 2022 жыл караван сарай тойханасында бәршеңіздің кеуіл кейпиятыңызды көтеру үшін ұстаз қосшыларымыздың ғажайып қосшыларымен тойымызды бастандырамыз ортамызға бүгінгі екі жасты құттықтау үшін өздерінің алтын уақыттарын бөліп келген Қарақалпақстан республикасына қызмет көрсеткен артист Карамадзин Хитжанов ағамызға нәубетті береміз. Мархамат. Рахмет. Ассаламу алейкум, құрметті той мейманлар. Тойлар құтты мүбәрек болсын. Жастар бақытты болсын. Мархамат, сіздер үшін қосшыларымызды нәубетіміз. Thank you.
майлы, бір дара гүл. Әлемде ол күл жалғыз, бір дана гүл. Сүйген яным шырайлы, бір дара гүл. Әлемде ол күл жалғыз, бір дана гүл. Жүрек құрғыр сені дейді, бір дана гүл. Алып келдім сенің үшін, бір дана гүл. Жүрек құрғыр сені дейді, бір дана гүл. Алып келдім сенің үшін, бір дана гүл. Әлімдай тұмар таққан қыз, назлай менің баққан қыз. Жүрегіме шаққан қыз, бір дана гүл сені, эх, бір дана. Сен бір дана гүл, орамалы жіпектен дүр дана гүл. Жан дүнияма керек сен бір дана гүл, орамалы жіпектен дүр дана гүл. Ұрды сұлу жүректен бір дана гүл, сүйген ярым өзің сен бір дана гүл. Сұлу ұрды жүректен бір дана гүл, сүйген ярым өзің сен бір дана гүл. Әлімдай тұмар таққан қыз, назлай менің баққан қыз. Жүрегіме шаққан қыз, бір дана гүлім сені, эх, бір дана. Білігімде, сөзлері тілігімде, сен менің жүрегімде, жүрегімде жасайсаң. Дос мошақ білігімде, сөзлері тілігімде, сен менің жүрегімде, жүрегімде жасайсаң.
гүлігінде Сөзлері тілігінде Сен менің жүрігімде Жүрігімде жасайсан Өз мошақ гүлігінде Сөзлері тілігімде Сен менің жүрігімде Жүрігімде жасайсан Қосарымыз зауымы деді Мақымат Бәрші тілек айтқан енді құда-құда қойларының құрметін Мақымат бір қарал Қосарымыз зауымы деді Мақымат 5 номер Nexia 3 есі далаға шық көдеміз 5 номер Nexia 3 далаға шық көдеміз Қосарымыз сәл үшін жалға сәді Мақымат Тойлар мұбарек болсын Ұл сәдесің осы бір бойдың Сен үшін құташа мұтны болдым мұтны болды Көріктім сүйіктім десем Қасыма келші жаным ау десем Сүйіктім десем Жылтыр көйле Жарасы бүстіңі құташа мұшты Жайғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді Әдемі бейле Әңгіме салсам үйдеп бүйдеп Маған сейде Жылтыр көйле Жарасы бүстіңі құташа мұшты Жайғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сейде Сөзімнің қысқасы я тебя люблю Если ты хочешь Сақина куплю Сақина куплю Сүйемін өзіңді құлақ салмаған Сен шымаған Жылтыр көйле Жарасы бүстіңі құташа мұшты Жайғана сөйле Жаныңа
Тойханамыз дүйнялары Ниагарары сұра мәжінесінің сұралар бойынша болып кем ахамат. Сырана жүнезің сұралар бойынша махамат ойқырамыз олса. Сен жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сейде. Саламатлық дейміз және де осыларымызды махамат бүгінгі тойымыздың әзіз мейманы Рамазан кеу баламызды бүгінгі тоймен құлығылау үшін Қарақалпақ елінің сүйікті перзенті Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист ұстазымыз Бахадыр Қайыпов ағамызға нәбетті берсек махамат. Сау бол. Тойла тойла құласа берсін, балалар бақытлы болсын. Қаша деген бостардан болсын деп ақыл арқыма. Дайлары Құренамды Эльмираның үрметен барқыма. I love
басқаша Мәкасқа айланы Атар тасларын Кешегі дос яралар Бүгін басқаша Басқаша, басқаша Сірә басқаша Тілі өзге сөйлейді Тілі басқаша Басқаша, басқаша Өмір басқаша Алдамшы бұл дүниеді Бәрі басқаша Женеден басқармызды лицейдегі группылас Жорларының сұралар бойынша мақымады Рамазанның бәрже Номері бірінші академиялық лицейский Жорларының сұралар бойынша Репа Яланияз репертуарларынан болады мақымад Лицей группа Атыңызға қосып бетті ойнамаймыз ба Тойлар бон болсын берде қаға Тойғанамызда осыларымызды Рамазанның лицейский Жорларының сұралар бойынша мақымад Рамазаны бар жилицейский жаралары 302 группаның жаралары бойынша мақамас Лицейский жараларның сұралар байынша мақал Дауымы темыз айзер қосыларымыз Рамазанның бәрше лицейский бір Тимура Алтынбектің сұралар байынша дейді тойқынамызда Тойқынамыз меймалары Амир Тимур Алтынбектің сұралар байынша Және де Негара ресторана жиниязынымыздың сұралар байынша шамыз Жаныма Yeah.
cana Varmadı kastın cana İşkine düştüm öldüm küldüm yana hey! Gözleri otta yanar Gözleri otta yanar Çırayda bırsan alma ancır anar Sen! Yok beni kastım cana Toykanımızın yolları Amir Timur Altınbek yaşamız bakamak Sen! Kim aşkar kalmaz sana Gözümü otta yanar Kudayımla Қосылып атын, екі жас бақытлы болсын, өмір жас ұзақ болсын, өбірлі шыбырлы болсын, на. Құдайым, елімізге белгілі бір шаңырақ болып жетсін. Не дейміз, әмі жақсы тілектілердің бәрін ұсы екі жасқа, ұсы екі жасты атаналарына, құдағайларына бәріне жақсы тілектілер тілеп қаламыз. На, құда болып атқан жалғасы мен сәрвіназдың атынан, Ума, әмі Қарабақтың қалқы атынан жақсы тілектілердің бәрін осы екі шаңыраққа тілеп қаламын. Құдайым тойла тойлаға қоса берсін. Yüzüme yağmur damar, yüzüme yağmur damar. Yolunda gözüm sabrım sabrım yanar. Бақытлы бол, күйеу баламен өмірлі шүбірлі болын. Ең жақыда қызметін істегендей бұйырсын. Қатал қызмет істеп жүре берін. Дақылесе ендік жыл. Бес тойларға кейін қасырған стол болсын. Көңіліме мәне, сүйгіме мәне. Жайлан. Ділдерім мәне, ділдерім мәне. Файрам, жаныма айлан. Саламатлық тіліміз ойнаған аяқ қолларын шашамасын дейміз әйзер санаулы 5 минут қанқан әкен өз барламыз еліп отырып аламыз ортада кім әзетіп ойнаған болса құдайым үйінде той болсын құда қылесе оныңа мүйіне барып секіріп секіріп секілігі тойнау несіп әлесін дейміз ал мы начинаем сегодняшний конкурс конкурс называется Рамазан Берман келдегі баталады естелік үшін суретке түсіп аламызда мен ортаға Рамазанның мамасы Латипа ханымды ортаға шақырайық Латипа па музыка маэстро Келеміз ортаға Лати, ла, ла, лати, ба Ойнап, ойнап Стоп Сіз берден, бірден ойнамағаныз келіспейді Анау-анау қапылардың ба Столлардың арасынан шықшы апа Ойнап шықшы Так, лати, ба мені кім қайда Құда қайдың аты кімет Жалғыз, яқы, қойт тұр Кім? Сәрби Біздің сәкөнді қайны Сәрби Құда қай, Сәрби қаяқтас Лати папа тайынсаң қоясын, сүйірден бастайсаң, сәрби қайықта, сәрби, сәрби қайықта. Құрметті меймалар, тойханада Маликаның мамасы өтіліп кетті. Сәрби! Сәрби! Музыка! Сәрби! Енді мәні башқала дейіншім ек. Мәні сәннен башқа кеч кәмішім ек. Сіз на оң қапталға кетін, Лати папа, барса? Орында тұрсын шаш шақыраман қош, шашын мош не болып тұрау. Нешісін қасты еттің? Так, бұлай қылай, екі құдағай, әзір қосып қойылады қо, ортаға музыкан темпіне түсіп ойнап шығас. Рамазан үшін ойнайсыз, Малика үшін ойнайды, Маликан абыройын көтерейік құдағай тәріп, давай. Олай болса, музыканың темпіне түсіп шапала құрамыз, екі құдағай ортаға шығады. Музыка, кеттік, опа! Лати менен сәрби, ойнап, лати! Шапалақ қайда, шапалақ! Рома менен Малика Тойын тойға ұласын Ләтті менен сәрбіназ Құда қайлар оң болсын Біреуінде ақ көйлек Біреуінде көк көйлек
орнынан сен түрге шиш ортаға ойнап шық шиш Рома деген красавчик Маликаның күйеуі Балларыңызды аптырым Маманың қасына бар Жаным, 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 құдай, құдай Наларды кім туған өзі, қалай туған мама сөзіні, құдай Рамазан келіш, маманың қасына келіңіш Давайте, мы начнем наш сегодняшний конкурс Конкурс называется, деп, ана, орысша таматыларға сөз өлтіре берсең, ә Здравствуйте, ресторан Ниагара поздравляет, деп Так, ортаға тұрып алайық Ал... Тоқта Ресторан Ниагара! Бахрамаға, айлықты көтердің бе? Бахырғы шаман қомналардың 17-ші ноябр не болып атыр? Ниагара қайда? Болай алайық, ойынды бастаймыз. Так, әзір 4 команда боламыз. Анан жіберш бір өмір ұстайсаң соң. Мәнер деген қанап көтеді ертең бұда қалесе. Болай Лати Бапа, сен өзіңнің ағайын туысқаларыңның арасынан, анау ағайын туысқаларының арасында андай шаққан келінлер болады, қызлары болады, я? Отырыс баққа барсаң, өзің ұстай алмай, деп ойнап кететіндер бар ма анау? Маған сайтығын. Сондайлардан үшеуін шақырас. Сарбыназ Судағай, сіз өзіңіз тәрептен Малика үшін шығатын үш қызды шақырас. Ағайын туысқаларыңыздан ана кішілер бар емес па? Түрі онша емес болса да өзің сұлуман деп ойлайтын кішілер болды ма? Келер шақырамыз. Одан кейін, Малика, сен қайырды оқиысың? Университетте. Университеттің қандайында? Физика. Физика? Физиканың қыздар келді ма? О, бойында күттай қой елі, нешінші жыл келіншің? 2001. 2001, құдай деді, 2001. Олай болайық, Рамазан, сен үйленген жораларың келді ма? Келді, келді. Үйленген коллективтің балалар келді ма? Келді. Болды. Үшеу-үшеуден шақырамыз. Бірінші боп, Лятипа апам бастайды. Лятипа, ағайлардың ішіндегі... На, отырайықшы, неге тауық төбелес тұрып жатқан жоқпыз. Отырыңыз. Давайте, отыр баламыз, отыр сағам көрінеді. Астанокуде тұрғанда тұрсыз ғой кеше. Ойбай, отыр, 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 отыр. Братандар, отырасыз ба? Білесіз жоқ? Көрпеше жайып ашыңызшы мынаны, жатпай көрмедіңіз ба? Лати папа, бірінші ағайын, самая позитивная, жүрегінде оты бар. Лати папа үшін әмизатқа тайын. Кім? Надира. Ол кім? Бикеш. Бикеш Надира, музыка маэстро. Нати. Жадымды менің саулаған. Бикеш Надира. Уақытта сені бабарым қызым болса, өзіңе арайын. Мынау Надира емес па мынау? Мынау Надира. Надира. Алла разы болсын, беш тұр. Молодец. Ана көзі кәрістен келген, ана корейский киноларға ұсайткен, актриса. Сарай Джавахыры деген кино көрдіңіз бе сіздер? Тангемнің ашпасы Надира Ли. Сәлем бер, өніп өшірам. Екіншісі. Жәмилас. Ол кім? Сіңлім. Сіңлісі Жәмила. Жәмилә. О, мына құда шақырыспақта жүргенде жүргенде ашына. Қайттан шықшы, Жәмилә. Латипаң абыройын көтеріп ойнап шықпайсың ба? Давай қайттан шық, үстіңе не зебра киіп алғансың ба, нәппәлі? Зебраны өлтіріп терісін киіп алғандай. Жәмилә, музыка, ойнап шығамыз. Опа! Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жолқынып бір билейік, шар шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай. Оп, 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 бісміллә, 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 я Алла, Алла. Ендігі жұмада бір барыс бер мешітке сен. Екеу болды, үшінсін. Мынадан әм өтіп кетеді тұрған шақырш. Столдың үстімен, ууу, деп секреті ғылардан шақырш. Кім? Гүлшірай. Гүлшірай, ол кім? Сіңлім. Сіңлісі Гүлшірай. Музыка, Гүлшірай қайда? Пацыбет, кесең болады ғой аяғыңа да қара бір зат кешейші малыш деген жерде жоқ па аяғыма ешкім қарамайды дейді ғой ә дұшпан аяққа қарайды негізі рахмет үшеуі болды сәкондай ғана сәрби уже ойласып тұр ғой так құдағайлардан кім бар құдағайларды ұтуымыз керек деп стратегия тізіп жатыр ғой мына құдағай кел сәрбике кімді шақырамыз сразу тек ұтылып қалмайық маликаның абыройы үшін ортаға шығып малика я все тебе готов дейді ғой кім гули ол кім бикешім бикеш бикеш гули деген бар сен гули ананади
Екеу болды, келеміз, қасына кеп тұрып ал. Екіншісі. Сіңлім Гаухар. Сіңлісі Гаухар қайда. Музыка Галя. Гау, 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 Гаухар. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын, аш, аш, бір ауызсыз қайтайын. Ашуымды бас, бас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын, аш, аш, бір ауызсыз қайтайын. Молодец. Танысың зор екенсің. Пақотқы сондай ма білмей ме әйтеуір. Үшіншісі. Достым, мұнайым. Досты, мұнайым. Мұнай. Макойш. Макунтай, я тұрқаш. Музыка маэстро. Мұнай. Раз, раз, два, три. Опа. Сегір. Таумасына бүлдірген керіп. Болды, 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 болды. Чырбаңлама, чырбаңлама, болды. Үшеу болды. Так, енді Рамазан, бір минут ортаға. Яқшы, сен тұра бес. Малика кел. Анау, подружкілерден шақырш. Физма, ана физикада не оқиды ғон. Үшінші парға қарап, іші пісіп кет, история түсіріп отырады ғон. Бір подписчик, бір 7-8 подписчик бар, слава ғой. Шақырш. Айнора. Ол кім? Құрпан. Айнора. Айнор келді ма? Құрпанғыз Айнор. Анау Айнур келді ғой, неге не кәдімгі дейін. Қане Айнур группа, музыка маэстро Айнур. Айнур. Шакира, Шакира. Мынау оқымысты адам ғой, натуры бар ғой. Өсетін адам көрдің бе, зам директор кеткен шығар деп ойлаймын ғой. Салам алейкум, яқшымысыз. Келеміз Айнур апа, неге? Яқшымысыз, денсаулығыңыз жақсы ма? Кешіресіз, енді ойынға шығарып қойдың енді. Екіншісі. Гүлдана. Олам. Құрпан. Гүлдана. Гүлдана қане, дана дана Гүлдана. Музыка маэстро Гүлдана. Гүлдана позор боп отыр. Жоқ Гүлдана. Қайтып кетті ма? Сыртта? А, неге кеткен? Аз келеді дейді. Екіншісі. Олдай. Олдай? Олдай қайсы? Олдай ортаға шығады. Олдай музыка маэстро. Ана Розыбек шығара ғой, соң шыққысы келіп тұр қатты қара. Атын мен айтам екен деп, ана үміт көздерімен қарап тұр ғой, қатты ойнағысы келіп тұр. Сол ма Олдай? Олдай. Олдай. Олдай, мен сізге көптен бері бір нәрсені айта алмай жүрмін. Олдай, Олдай, сені мен шашыңды қай жерге істеттің, Олдай? Сонда ям тональныйды өлтіріп жағасаң ба, Олдай? Ойнап айтамын, жүр, кет. Мен үйленгенмін, нетсе. Басым босық емес мен. Рахмет, Олдай, молодец. Ал, үшіншісін шақыр, и все, тамам. Сырға гүл. Сырға? Сырға гүл. Сырға! Но сырға бұл сұны. Оны фигурасы гитара, адалығы ол бишара. Рахмет. Сен ән тош нені, мұғалым болатын адам саң, нен аңғасына тұр, екі оңыз. Но сырға мес қолымна, жүзік па, сепочкі ма бұрзат қолымна. Сырға деген үлгілі болады, ал. Наконец-то келді. Құдайға шүкір. Не болып атыр дұнау? Хо-о-о деп ана жинаста тұрған деп тұрсын олар. Шақырай, үйленген жігіттер болу керек. Уже қолында жүзігі бар, үйленген, анау-мынау жерге бара алмайды, телефонына пәрел қойып, қатыннан тығып жүретін жігіттер болады ғой. Сондай жорлардан шақырамыз. Кім? Лицей Джахангир. Лицей Джахангир! Алға атырмау, Лицей Джахангир! Бас, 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 бас! Неше айлық болып атыр ішілеріміз? Құсы үйленсек сразу қарын қоясы өтен яққа. Узи-пузиге барып көр. Екіншісі. Новел, администратор Сұлтан. Новел, ох, ой, оу. Стоп. Братан, отыршы сен, анда чок еғіп шақырайшы. Машалла, машалла, сақалды қара. Өй, ортанаш, нау Новелдің администраторы. Аш, мен нақысын бір басылығы шығарды бойладым ғой Новелдің, не? Дәмі, господа! Турецкі кинода ғана Сұлтан Сүлейман дегелерге сайды ғой, нау, ош, анда, бір ұстап көрінші. Новел ресторанының администраторы. Ортада, сақал! Ал,
Енді ойынды бастаймыз. Егерсе отырып алсаңыз, отырмасаңыз пайдасы жоқ. Ойын болмайды. Ұят болып отыр. Мына тойды YouTube-та тұрады ағайын. Отырып аламыз. Отырып көрінеді. Дұрыс па? Отырсаңыз да көрінеді. Отырды ғой мында. Әбенде ешкім не отқан жоқ. Отыр. Апа главный көрініп тұрмас деген болды. Отырамыз, отырамыз. Қатынасушылар, ортаға келейік қатынасушылар. Қатынасушылар. Команда Рамазан, оң қаптал. Команда Малика, Рамазанның жорларының қасында. Команда Лятипа қайда? Лятипаның командасы келеміз. Лятипа, апа, сен тұра бер өзің, өзің тұра бер. Қатынасушылар келдік қой. Сарғыназдың командасы не? Артқа шығып кеттіңіз, кем нергеге? Ал, 12 қатынасушы. Ойынның шартын түсіндірейін. Бір-біріңіздің қолларыңызды ұстайсыз. Бір-біріміздің қолдарымызды ұстаймыз. Ашпа, ұстаймыз, ұстаймыз, ұстаймыз. Екеуіңіз қол ұстасың, ал. Так, ұстаймыз, ұстаймыз. Ұстаймыз деген қол ұстаймыз. Аха. Мына ұстыш. Артан ашыңғыра, ашыңғыра, ашыңғыра. Кет. Нервіма тимей кет. Ал, ойынның шарты былай. Бір жігіт керек қой. Рүстем аға. Не хочешь? Бір жігіт керек. Кім бар? Жүрегінде оты бар. Бір бала жетпей жатыр. Біреу керек. Бір жігіт бар ма? О, келді ғой мұнай, құдай, құдай. Ау, о, болды, болды, братан. Отыра берс. Я, отырма, кеулің қайтарма жігітін, тұр, тұр, еркексең, шыда. Ұстама, ал, тұрсай шығыз, ойнай сағын, ойнан қол шықпа. Құдай, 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 құдай. Обой, мамаша қалай туған ананы, құдай. Бергес сен, бергес. Ана, интернетте ана бір видеон көрдіңіз бе, қарны үлкен адам. Шигілі боп, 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 дейді ғой. Бергес, бір-бір істейік. Өй, жаңқан. Жаным, аңсат емес е анау, е? Біздерге авансат аз да соң үшін, ұста. Ал ойынның шарты DJ қос қояды. Хәме ұсы күрік ұстап, айланып ойнаймыз. Музыка түйісілген уақытта екеу десем, екі адам құшақласып қалуыңыз керек. Үшеу десем, үш адам құшақласып... Сен, неқа өтш? Сен, розуи, анаққа барс? Арласып тұрак, көйш май, көйш май боп тұрак, нәрі аз Муз, ал, кім құшақласа алмай қалады, сол ойыннан шығып кетеді ашпа. Яқшы ма? Я мұнақты, я мұнақты құшақлап ал. Музыка маэстро, қолларды жібер, кет. Айланы ойнаймыз. Қолларды жіберіп, айланы ортаны ашамыз. Ортада ешкім жүрмейсіз. Ақ көлек киген, құрбыларымда бар. Үшеу, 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 ой бол, үшеу, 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 мұнақ қаге, мұнақ қаге, үшеу, үшеу, рахмет, аман бол, өз сен бағана аяғын тартқан жоқ өт, кете берәстен бар, мала дейсі, ұсы, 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 ей жан, мұна маң қой, жаздырма мұна, мұна бар ма, көп керек болады, нанғара құдай, сенден мен маған саған екі адам істеуге болатын еді, түсініп алдық қой, кім құшақласа алмайды сол шызғы, музыка, кет, айланы ойнаймыз, айланы, кет. Администратор жаман екен. Көрдің ба не қыған? Бастан мұнақта жүріп ет. Әдетті мұнаққа кетті қо. Уатанды сату иманландыр деген қо. Аққуды атпа достың сатпа деген. Сат жүріп ет көрдің ба? Қапа бұма томпағым, жәнім. Өтір шөк көлеміш. Сен ойна батсаң ба бұрат негізі? Я көрт бұрсаң ба? Отырш. Так кім шық бет сомен? Әжөнің бірі шық кетті ма? Сенім шықтың бе, аман бол, айнанайын, ақ көкірек қой, мен деп, тұра берішеш, айтпасаң білмеймен ғой кім екен. Дәлші кеттік, он адам, музыка. Ал, айлан. Администратор ресторан мобиль, давайте. Опа. Grab somebody sexy, tell them Төртеу, админ, Хайуан екен ғой мынау. Беті жүр, көрдің ба? Бастан мұнақпен жүріп ет. Ой, бай, апа, до свидания. Шаршама, кете бер. Көрдің ба? Дос, нау, құда қалесе әз, алдыңа келеді әз. Екі жігітті шығарып жібердің. Ақ құда атпа, достың сатпа дейді. Әзір мына қатылар ауызбіршілікті. Сенім шығып кетуің мүмкін, абайла так ұшты. Арамызда бір арпа қалды ал. Дәлші кеттік, музыка. Опа! Ты моя половина, админ.
мәсеш, шығар жібер, болмаса өзің шығып кетесің. А, пайдасы жоқ, пайдасы жоқ. Айттым ғой саған. Қатындар ауыз біршілікте болады, пайдасы жоқ. Әрбір қосылғысы көрдің ба? Ажапа деп атырғаның пайдасы жоқ. Брат, аман бол, машалла, машалла. Сау бол. Неқтан біреу шығып кетті ғой, қайсысы? Кетті ма уже? А, ойбой, сен шығып кеттің ба? Рахмет, Алла разы болсын. Так, мен бір затқа беш кеттім. Маликаның командасы целый тұрды. И Латипан командасы. Келіннің командасы против ененің командасы. Ене деген малдың жауы кене, келіннің жауы ене. Ал көреміз, енелер күшті ма, келіннер ма, дальше. Музыка, кеттік Айлан. Айлан ойнаймыз. Физика, қызлар кетті. Латипан подружкілері. Оо, напор күшті ма да көрін? Ага, дальше. Команда Ласипа и команда Малика осталась сегодня. Кетті! Опа! Аста, аста, аста! Бесеу! Бесеу! Біреу керек емес! Бесеу! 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 Чорный пантера! Болды, болды. Малышын туфли. Рахмет. Қапа болма. Бүгін сен қара киіп келуің керек еді. Қара кигенді ұтатын ең. Бесеу қалдық. Дальше кеттік музыка. Опа! Физика! Төртеу! Төртеу! Айттым ғой мұнан. Шығар жібереміз деп. Айттым ғой саған. Жүре бересең ауыман. Рахмет. Қапа болма, зебра. Ал... Ашпа, аяп-аяп ұсынғы дейін келдік, ұтып кете жақ. Қазір үшеу деймін, біреуін, ана арқылау біреу, міне, мынаным бар ғына. Сыр жіберді, мұнай келді, өзің құшақла бал, яқшы ма? Қарды, ана жүзікті шығар жіберем, сырған, яқшы ма? Бәлші келдік, музыка! Ашылып ойнаймыз, ашылып, аш, аш, аш! Ортан, аш, ортан! Үш! Не болды? Сырға пайда жоқ. Сырға, сырға, спасибо. Сырға қабыр шапала құрып қойық. Сырға тай, Алла разы болсын, е? Қапа мұмай. Ұят бар ма? Екеуі бар ғой, кете берсіш енді. Малика беттен үшеу боп кеттіңіз. Түсіне қоймайды қоналар. Үшеу қалды. И все, финал. Апам ортада тұрады, екі қыз екі қапталына шығады. Светофор бір тұрып беріңші, не? Ортада чорный, екі қаптал розовый. Жағыла. Ойынды басылайық. Енді сіздерге басқа шарт беремін. Үйде машина бар ма? Бар. Қандай? Кобалт. Жылы неше? 2021. 21? Метан бар ма? Несі? Мотор ашылған ба? Білмейді ол. Тошни машин бар ғой мына үйде, не? Кия деген не? Каптива, я кия, я джентра бар ғой. Үйде машин бар ма? Бар. Қандай? Дамас. Дамас. Аха, болады. Серьезно, Айнур, күлме, Айнур. Сен директор болатын адамсың, күлме. Айнур апа, үйде машина бар ма? Бар. Қандай? Нексия. Бір ма, екі ма, үш ба? Үш. Молодец, Нексия. Жылы неше? 2014. 14? Құдай, сатшы берің оны ертелеу. Сөйт ана, 21-ден біреуін ұрып ал. Ойынның шарты. Машинаның ішінде бар болған запчастыларын айтып жарысамыз. Кім машина запчастын білмей қалады, сол ойыннан автоматически шығып қалады. Үшке дейін санайман, 1-2-3 деп білмей қалса шығар жібереме. Кеттік, машина запчастылары бір-бірімізге жақын тұруымыз керек. Иінлерді иінлерге тигізіп жақылай нұр. Кеттік. Руль. Амертизатор. Бастан бастап, амертизатордан бастайды ғой мынау. Амертизатор. Тормоз. Тормоз. Багаж. Багаж. Газ. Газ. Баллон. Баллон. Баллон болса баллон. Баллон. Бір. Екі. Үш. Шапала қошемет. Латипа, құдай қаласа ұта жақпыз. Еблеп аттан. Келін, главный келіннің группасы ұтылайын деп тұр. Жақылаймыз, бір-бірімізге тиіп алайық. Бір-біріміз жаққа бұрылып қарап тұрамыз, ә, тең болып. Енді машинаның атларын ал. Машинаның атлы. Латипаң абырой сенің қолыңда. Малика саған қарап тұр. Көрек. Латипаның командасы күшті ме, емаса Маликаныкі ма? Машинаның атлары. Кеттік. Нексия. Бір ма, екі ма, үш па? Бір. Нексия бір. BMW. Байғы оңналар, не көрдің ба? BMW-дан бастайды ғой біздің ебеттің адамлары. Құдай. BMW. Кобальт. Кобальт. Ауди.
Ауди, жаным, байлар жақсы көремін ғой, Ауди. Бештір жіберсен, екен. Ауди. Джентра. Джентра. Кия. Кия. Малибу. Малибу бір ма, екі ма? Бір. Малибу бір екен. Дамас. Дамас. Нексия екі. Нексия екі. Малибу үш. Малибу. Малибу үш. Но хуал бар, а? Малибу бір бар, екі бар, үші башпа. Давай тиіс, бір. Трекер. Трекер. Нексия үш. Нексия үш. Вай-вай. Куай деген. Вай-вай деген машин бар. Айзер салонымызда вай-вай деген машин. Спарк, спарк. Спарк. Матис. Матис. Коб. Кобель тайтылды, бір. Екі. Еко. Шай-шай жүрс басылы? Айтпан өз айтат. И. Ико. Тико. Жигули. Күсілді қоны. Эссерский машин ой. Жигули. Комби. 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 Запорож. КамАЗ деш. Москвич. Москвич. Бір. Екі. Нет. Үш. Үш, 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 үш. Комби. Комби. Рахмет. Ойныңыздың жеңімпазы Латипа команда, Латипа победитель Дамас. Only you can make all this world seem right. Бұтайды, жәрден берген мен ғой, мынау Латипаны құшақлап жүр ғой. Осындай жетіскенлікке қалай ерістің істе? Ен көп таярланды базаны қарға шығарды. Ұялмай тұтыпша. Апа, саумайық, мен бір мет болама. Осы той мұш не бөбі өтіп атпа? Зор. Карван сарайда бөбі атыр, е? Осы тойдың мұш не бөбі өтіп атқан кімнің арқасы деп ойлайсыз? Сен. Кім? Сен. Тамада ма? Тамадан аты кім? Білмейді, ғой жаным дейді. Сонша, брат айтсын, жекетте братан тұрыпты мінеге. Алла разы болсын. Брат, мынау Рамазан мен Маликаң тойының мұш не бөбі өтіп атқан кімнің арқасы деп ойлайсыз? Білмедім. Жүрегім, кеш берман, жүрегім, томпағым, мамайсының какасия, күті-күті, үн-үн, кімнің арқасы? Аббаздың арқасы. Кім? Аббаздың. Сол емес бе? Балда, кәт. Ишан, рейдеде. Өте, өте. Размер барма саған базарда? Қаттай. Бір рет. Ла-ка-ла-пом-пом-пом. Алла разы болсын. Ағайындар, мынау біздің Рамазан деген лицейский жорамыз болады. Бір лицейде, бір коридорда бір-бірімізден бір секрет сұрап, сол спорт залдан қасына тұратын едік. Бүгін бақыт той екен. Осы баланың тойының мошнебі өтіп атқаны ешқандай да бір тамаданың арқасында емес. Әуелі Алланың арқасы, одан кейін Рамазан мен Маликаның ата-аналарының арқасы деп бір шапалақ ұрып қойсақ болады ма? Тойларына бәрек болсын. Мархамат келін көйлерді өз борларына елі балуларыны сұраймыз. Әмде ортамызда тайын болса, холодный фанталарымыз кепа шоу, холодный фанталарыменен. Рамазан әмде Маликаның келін күйі валесінен өбет жетіп келді. Рамазан, өді етілгенде сағат 21:00 күйі бала ортаға жақылаймыз. Дамы и господа, құрметті ханымлар, әмде мырзалар, ортаны 5 минут қашып аламызда, ортамызда сіз үшін таярланған. Әжайып келін кеу валесінен өбе жетіп келді. Мархамат бәрдеміз Рамазан әнде Маликаның келін кеу валесінен тамашылайық. Ондан соң аржағы аналарымыз үшін және бір сауғамыз бар. Бабажанов студиясы 10-шы Ақырабайы 22-шы жыл. Нөкіс қаласындағы Караван сарай тойханасында Рамазан әнде Маликаның келін кеу валесінен тамашылайтын боламыз. Мархамат, қызметіңізде кепа шоу холодный фонтанлары. Мархамат. Жүріп болмасын айзер, әтімаз, ашайып келінге вайсын зор қылып түсіріп алуымыз керек. Кішкентай балаларымызды аптырамыз.
бақытлы күнім, бүгінгі бақытлы күнім, бірге, жаным, бірге. Өміріме келдім гүлдер сайлап, тағдырыме бақыт нұрын байлап. Сені сүйдім сүйер ярым, мұхаббатым жүрегіме жайлап. Шапала қошамет қайда қайдыр. Алла разы болсын. Ажайып келінгі вальсын дайлаған достымыз Рамазан әнді Маликаға рахмет. Басына ұртып есті батыс па, қосығын жеке өзі айтып қойыпты. Алла разы болсын. Бұл бірақ елі ешкі. Бұл басламасы. Менің Латипа апам мен Сәрбіназ апам қайықты. Анажанлар, құдағайлар, ортаға бір минутқа жақылаймыз ба? Бүгін Рамазан кейу баламыздың анажаларына дайырлап қойған және бір ашайып сауғасы бар. Жаралдың ау анажан біздер үшін, біздерді кәміл инсан еті үшін. Бүгінгі тойда афасылерге кешетте тұрған жараспайды, ортада тұрған. Сіз осы тойханадағы ортада жүретіғын, главный ітібардың сілерде болуымыз керек. Рамазан тайымыз ба? Рахмет. Достыңыздар ағамыз бенен құдамыз жалғас ағамыз қаяқта. Шақыр жіберек қанекей. Достыңыздар ағамыз бенен жалғас ағаларымызға ортаға келсін. Бүгін ата-аналарына перзентлерінің міндетаршылығы бар, тайырлап қойған сауға саламлары бар. Мархамат музыкалар астында ортамызға достыңыздар ағамыз бенен жалғас құдамызды бір минутқа шақыр жібереміз. Қоныс жайларында банкеттерде болса бір кісі шығып барып шақырып келсін. Маэстро музыка. Тойлар мүбарек болсын дейміз. Мархамат.
Досназар ағамыз менен жалғас ағамыз қайда екен? Екі құданы ортаға шақырып жіберетін оның романның жоралары бар ма біздің романың? Шу ұрып барып, екі құданы екі қолынан ұстап, ортаға шу ұрып алып келетін оның бір шаққан жігітке керек болып тұрды да, екі құданы шақырып жіберейік. Министр музыка тойлар ма барек болсын дейміз махаматыз. Досназар ағамыз менен жалғас ағамыз шақырып жіберейік ағайлар. Кім бар? Бір өмір тербетіп алақанымда көклерге көтерген анамның қолы Әруазы үйреткен балапанына жүрегі бір ұман мекерге толы Бір өмір тербетіп алақанымда көклерге көтерген анамның қолы Жаныңнан кешсең де арыңнан кешпе Перзентім еліңді қызғыштай құрып Тұрылып сабағын сақлайман ес Құдалар Мархамат Құдағайлардың жағына барып сіздерге бір сауғамыз бар еді Егер ұсатыңыз болса досыңыз арығамыз бен жалғасын қанеге өмірлік жолдастарыңыздың жағына барып аламыз Ортаға келіп алығы құдалар келеміз қанеге Асыртау әкежанларымыздың түвел екеніне, анажанларымыздың түвел екеніне шүкір өтпей, нестейік ағайын. Осындай күнде келін кеулердің ең тек арғы байлығы ата-ана болады. Ал, бәріңіздің жиналған жамағаттан өз орларына отырып алуларын емесе тыныш тұрып тыңлауларын сұраймыз. Ана, қапынам жау жібереміз бе, бақырам? Күйе болан жоралар өздеріңіз білесіз ғо? Так басылайық. Құрметлі құда-құдағайлар, құрметлі атаналар, бүгін Рамазан деген баламыз осы тойға басқаша болып тайырланды. Себебін айтайын, ешбір тойда болмаған күйі баламенен келіннің жүрегінен шыққан сезімлерін ақ қағазға түсіріп қатқылыған. Осы күнге дейін сіздер уақытыңызды, мехіріңізді, тәрбияңызды босқа жібермедіңіз. Міне бүгін жемісін алатұғын күн. Демек тайын болсақ, фонда ашыңқыраймыз мен Рамазанның жазған хатын оқып естірейін. Күйеу баламыз бүгінгі той кешесінің шахзадасы Рамазаннан ата анасына шаңырақ ағзаларына аталған хатты біргелікте тыңлайық. Мен қолдан келгенше күйеу баламыз атынан оқып естіруге әрекет етемін. Демек, бисмиллахиррахманиррахим. 18 январ, түнгі сағат 1. Далада аппа қар жауып тұр. Бар ой пікірім бір нәрсеге қаратылған. Ойға талып отырпан. Сонша жыл өтіп кетіпті. Оқиман, жақсы кәсіпкер боламын деп жүре беріппін. Ата-анама, жақындарыма болса дұрысырақ ітібар қаратып, рахметімді білдірмеппін. Өз арзу ниеттеріммен жасай беріппін. Ана жаным, білемін, мен үшін қайғырдыңыз. Тезірек үйленуім, перзентлі болуым үшін барыңызды бердіңіз. Басқа тойларға барғанымда келін күйеу қуанышларын көріп, мен де ішіме жақсы ниет түйіп оларға хәуес етіп едім. Құдай талаға мың шүкірлер болсын, міне бүгін көздеріңізді қуанышқа толдырып, үлкен бір сарайда келініңізбенен тұрыппыз. Мен сіздердің хәммеңізді, хәммеңізді жақсы көремін. Өзім үшін деп білген нәрселерменен уақыт өткеріп сіздерге рахмет айтуды ұмытыппын. Хәзір болса, осы бақытлы күннен пайдаланып, өз қатемді дұрыслай жақпын. Әкем, мен үшін һәр дайым идеал инсан. Һәмме уақыт оларға ұқсауға әрекет еткенмін. Ол адам һәр дайым мені қолдап-қуатлаған, мені түсінген. Туылғанымнан ешбір ілтимасыма иек темеген жалғыз инсан. Ол адам бір өмір арзу ниет еткен нәрсесінен бір секундта кешіп кетуі мүмкін. Менің кішігірім ілтимастарымды әмелге асыру үшін. Бізге әр дайым мейірман, ғамқор, әмеміздің асқар тауымыз, сүйеншіміз болып, біздер үшін жан қайғырып, кеатырғаныңыз үшін сізге рахмет, әкежан, барыңызға шүкір. Алла талаға мың шүкірлер болсын, біз сізді Алла разылығы үшін жақсы көреміз. Анам, гөзал періште, ана жаным, бүгін анамның әммеден көп күткен күні. Осы күн қашан келер екен, қашан үйленер екен деп күтер едіңіз. Міне, ана жаным, сол күндерге де келдік. Бұнан кейін сіздің арзуларыңызды әмелге асыруды өз алдыма мақсат қылдым, ана жан.
себебі сіз бізді дүнияға келтірдіңіз. Өсірдіңіз, әр бір жетіскенлігімізге сіздің дуаларыңыз себепші болды. Анажан, біздің бақытымызға әр дайым сау болғайсыз. Анажан, білесіз бе? Бір гапты сізге көптен берлі айтпаған екен мен. Мен сізді жақсы көремін. Анажан, Ажапам Зүлфия, шаңырағымыздың ар намысы һәм де періштесі. Шаңырақты қыз перзент туылғанда шаңырақтың ары, шаңырақтың намысы туылады делінер екен. Кішкентай кезімнен маған мейіріміңізді аямадыңыз. Бақшаға, оқуға таза киіндіріп, қарнымды тоқ қылып жіберген едіңіз. Ядыңыз дама? Ажапа, барыңа шүкір. Ажағаларым, Аллаяр Хамди Алишер, шаңырағымыздың қорғанышылары. Барлығыңызға шүкір, ажағалар. Кішкене кезім, мені қорғап төбелескеніңіз елі ядымда. Мен деп төбелеске шыққаның елі ядымда. Ажаға, сіздей ажағаларым барлығынан мақтанаман. Сізлерді де жақсы көремін. Бұл жағы одан да қызық. Үйлену жақсы екен. Міне, шаңырағымызға және бір періште келіп қосылды. Дүния-дүния арзу ниетлерменен шаңырағымызға қадем қойған Малика, қош келіпсің. Бұннан былай сені тәрбиелеп өсірген ата-анаң енді менің де ата-анам есепханада. Құдай талаға мың шүкірлер болсын, мен ниет еткен ар-намыслы, кіші пейілі гөзал қызды маған лайық көрді. Біз бақытлы боламыз Құдай қалесе, Құдай қалемесе көрісермедік. Әке жаным, әмде ана жаным, енді шаңырағымызға, әмде құшағыңызға келініңіз емес, қызыңыз болған Маликаны қабыл алғайсыз. Хүрметпенен ұлыңыз Рамазан. Қолы шапала қошеметлер астында. Осындай перзентлеріңіздің барына шүкір деп, ата-аналарымызға тайырлап қойған сауға саламлар тапсыр баламыз. Тойда мүбарек болсын. Азды үйреткен палапанына жүрегі бір ұман мехерге толы бір өмір тербетіп алақанында көклерге көтерген анамның қолы парвазды үйреткен палапанына жүрегі бір ұман мехерге толы бір өмір тербетіп алақанында көклерге көтерген анамның қолы жаныңнан кешсең де арыңнан кешпе перзентім еліңді қызғыштай құры тұрылық сабағын сақлайман есте бақытқа жеткерген әкемнің жолы жаныңнан кешсең де арыңнан кешпе перзентім еліңді қызғыштай құры тұрылық сабағын сақлайман есте бақытқа жеткерген әкемнің жолы Бақтымызға мехрибан асқар тау әкешаларымыз, менен ақшаулықлан ашаларымыз аман болсын. Азиздер, келін енді мынау келін кеулерді, ата-аналарды бір семейне суретке түсір басақ, я? Досыңыздар аға мен жалғас аға, ортаға жақылайық қанеге, құдалар. Досыңыздар аға, жалғас аға, ортаға келеміз, перзентлеріңіздің қасына келейік. Құдағайымыз Латипа құдағай менен Сарбина Судағай, перзентлеріміздің қасына жақылайық, естелікке суретке түсіп аламыз. Маэстро музыка, тойларыма бірек болсын, мархамат. Әрбір адамның мәңгіге жайнамас өмірдің гүлі, қанеке бола алсам ата-анамның, белінің мадары көрі.
ешкім араласпай 5 минутқа қанеке екі құданы екі құдағайды досыңыздарға шапанды киіп алса аға яман жарасты қолларын тұғып ки до конца шешпей жүрші аға тойдың ақырына дейін келіп жүрші яман жарасты ал Латипа па сонда да досыңыздарға қасынан шықпайды ей жаны құдай дейді алла разы болсын жалғастыра сенен өмірлік жолдасыңыздың жанында тұрып алың бәріміз бір шаңырақ бір ағза болып үйіміздің төріне қыстырып қоятұғын фото суреттерге түсіп аламыз қызметіңізде қарабан сарай тойханасы администрациясы маэстро бір өмір тербетіп алақанымда көклерге көтерген анамның қолы рахметлер айтайын қолымнан мұслап шәмен зар бағларға кірейін басылап дүнияның істерін бір шетке таслап ұлым боп тұрайын бір ханда ұлым рахметлер айтайын қолымнан мұслап шәмен зар бағларға кірейін басылап дүнияның істерін бір шетке саламатлық дейміз әзір естелік үшін фото суреттерге түсіп аламыз қызметіңізде караван сарай қала берсе бабажан студиясы оператор жігіттері ал біз болса барша мейманларымыздың құрметтеріне сазды сәубетлерімізді жалғастыра береміз әзір енді тойымыз енді басталды әзір барша мейманларымыз үшін тойханамызда қосыларымыздан жаңлайды арнайы бүгінгі тойымыздың сыйлы қонақлары рамазанның лицей жыралары қала берсе жалғас ағамыздың класстас жыраларының сұраулары бойынша ғажайып қосыларымыз маэстро махамас қарақалпақша достардан марқұмас жырлары бойынша рамазанның бәрі лицей группалас жырларымды жалғас ағаның бәрі класстас достары марқұмас жаны асқаға иек созбаған болар болмасқа қызбаған өзімнің қара қалмағым болар болмасқа қызбаған өзімнің қара қалмағым қара қара қалмағым өзімнің қара қалмағым қара қара қалмағым мінезім қара қалмағым қара қара қалмағым өзімнің қара қалмағым қара қара қалмағым мінезім қара қалмағым айтқан анық айтар сөзім қайсарым қара қалпағым айтқан анық айтар сөзім қайсарым қара қалпағым қара қара қалпағым қайсарым қара қалпағым қара қара қалпағым өзімнің қара қалпағым қара қара қалпағым қайсарым қара қалпағым қара қара қалпағым мінезім қара қалпағым ағайындарымыз қазақ менен қыз беріп қыз алысқанбыз бәріміз бір туысқанбыз достыққа садық қалғанбыз қара қара қалпағым мінезім қара қалпағым қара қара қалпағым өзімнің қара қалпағым қара қара қалпағым қайсарым қара қалпағым қара қара қалпағым мінезім қара қалпағым жанды қосарымыз заман көтеріп арқымат рамазанның университеттегі барша группалас достарым арқымат шавкат фазыл құлғайды шавкат фазылдың үрметі арқымат белые розы тербеткен биялаңы жатунов сүйген ол гүлдер қиял әні ал менің сүйген аруым қызыл раушан гүлім әсем раушан жанымды менің шаулаған қызыл раушан
жалбаған қызыл раушан қалардай болған көз жазып жүзімді алсам өзіңе арайлым бағымды қараймын жанымды менің жаулаған қызыл раушан қалардай болған көз жазып жүзімді алсам нәп-нәзік бұралған Саламыз өз апарамыз Залматын Мархмадады Той қаламыздың мейбалары Руслан Гүлмира Құлғайын Мархмады Руслан Гүлмира Аттан сұрылар бойынша Жәрі бір қазақша шоқылымдарды Мархмады Руслан Гүлмираның үрметі Мархмады Руслан Гүлмира Құлғайын Мархмады Ай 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 я Сырларымнан кет аға жия Сүйгендерді беретін ау Қайла сол тәтті кездер ай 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 я Таламнан таусылмай күзия Тамаша біздің ностальгия Қайла сол тәтті кездер ай Руслан Гүлмира нұрметте Руслан Гүлмира құлғайын мархмат Қосларымыз заумат әдені бақшы жастарымыз әнді жастар ба бұзару безіне қосларға мархмады Рамазанның лицей группала шорларының аттан және де қосларымыз заумат әді мархмады Рамазанның бақшы лицей атына көрсінік жорлары бақшы группала шорларының аттан және де қосларымыз Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Said so I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? I need a dollar, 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 that's what I need. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Said so I need
dollar, dollar, dollar than what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Ислам Кубай Рахмат, одноклассный жираса, Ислам жираса, ребята, Рахмат. Одноклассный жираса, Ислам Кубай Рахмат. Where's the black sheep? I'm right here with your girl in the backseat. Heartbeat, fast speed, athlete. Booty, booty, feel for real, I'm happy. Hopping out the Benz, be my independent. My crew, Brussels, jealousy, envy. Everything, why would I ever care? Fight the lead, block me. That's me, my droidship. Yeah, nigga. This is the rock, my rock, Sarai. Still, water's one day. Track. Still, Snoop Dogg, D.R.E. Nah, nah, nigga. Yes, he's black. Still doing that shit, 100. Oh, for sure. Yeah. Check me out. Dale, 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 dale
друзья! Шорлар Мархмат, Амир Азиз Алтынбек. Шорлар Нурмета Мархмат, Амир Азиз Алтынбек. Бухайна Мархмат. Русский выше! Kicking your chain all over the place. Стой! Лейтенант Нурбека! Нурбек позволяет наших молодожен с днем, братья сочетаний! Зад под яичком, яичники айпа! А старт там это, а где твой план, что все это заработало? Гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Ментом гиптом арта обжег, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю грянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь шаг. Двери, агенты, чекни глаза. Кармане пятка и пятка, толхта. Body,
Than a toilet seat. Поздравляем с братки сочетанием. Ручка твоя чаще вещи с нами. Стой, вышли. Типа Ниагары. Поздравляем наших молодежи с браком и сочетанием. Лежать ислама, поздравляем Рамазана и Мальнику с браки сочетания. Let's get right. Рамазана и Малику поздравляем с браком и сочетанием. Лишат Ислама, лишат коллектива Ниагары. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy in the club trying to have some fun. Stunners, what? You know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club, pop in the car. It's not where you're from, it's where you are. Now don't this shit make the haters wanna stop. Hating for a minute, recognize that we got that fire. Специально музыкальный ударом включили программа для наших молодежи. Поздравляем с браком и сочетанием. I feel like an astronaut. Hey, yo, party right here, you gon' dance or what? Hey, yo, Mr. DJ, turn it up. Специально музыкально продолжающий лично от коллектива Ниагары, лично от коллектива Новел. Поздравляем наших молодежи с браком и сочетанием.
And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Лиша от коллектива Новел, Лиша от коллектива Ниагары. Поздравляем Рамазана и Малику с братьей сочетанием. You play me like nobody. When you were everything for me. Живи, живой, блядь! You shot me so damn good. Bum, bum, bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. Bum, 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 bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I love you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn good. Bum, bum, bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why. Another phase, no sympathy from me. You turn into your enemy. I see, I wanna talk about it. Cause I don't have no reason to leave you. Confusion about the mystery. I see, our love was just a fantasy. On me, you play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn hard, bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, bum bum. I see the satisfaction in your eyes, bum bum. I love you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn hard, bum bum bum. Продолжаем наши танцы. Специально музыкальный подарок звучит лично от коллектива Ниагары, лично от коллектива Новел. Для наших молодежи поздравляем с браки сочетания. Go! Специально музыкальный подарок звучит лично от Ажиняза для наших молодежи. Поздравляем с браки сочетания. Друзья, не стесняйтесь, откройте все вместе с нами. Drop the bass.
Ниагара. Желаем отличного настроения и поощрительного вечера. А также поздравляем Рамазана и Малику с браки с сочетанием. Ничего не ощущается, отрываемся вместе с нами. Only from the north, you from the Canada. Make one so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the door, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got you pissing me, la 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 la, la la la. I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got you pissing me, la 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 la, la la la. I was driving. Que tu cuerpo pa' darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Ey, Macarena. Ey, Macarena, Macarena, Macarena. Ey, chop on the nigga, turn to a sprinter. Get bitches on my dick, girl, give me 1 minute. One minute, ey, Macarena. Ey, Macarena, Macarena, Macarena. Chop on the nigga, turn to a sprinter. Get bitches on my dick, tell him, give me 1 minute. Ey, Macarena. Ey, Macarena, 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 Macarena. Bitches on my dick, put my name in Harry Potter. She lick it up, make it disappear like Tata. She had with some dollars, not a bitch, get a bottle. I'ma throw 20 racks on a bit five. Three phones on my lap, world on my back. She gon' be tapping if a nigga tap tapping. Look like someone that I used to know. Undefeated with the bitches, I'm invincible. Diamond said invisible. Nigga, I ain't been a Jew. Want me to be miserable, but I can never miss a hoe.
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. Я тебе говорю, ла-ла-ла-ла. В клубе ты реально отрываешься. Пацаны вокруг тебя даже не пытаются. Я тебя заметил сразу, ты красавица. Ну и что, что лишний вес мне это нравится. В твои джинсы ты давно уже не влазишь, yes! Но на баре год у Рома выпиваешь, yes! На танцполе видно, что за танцы шаришь. Эй, малая бомба, фига ты гасишь. Фига ты гасишь. Эй, малая. Ла-ла-ла.
Москва любит бедных, любит белых, тебе беднее. Веришь в чудеса, хуёвая затея. Правду выписал, вряд ли для тебя идея. Ты продал бы свой знак, но ведь не нашёл ключей. Разрываем умельство, кальций крепче слазит на пе. Ксевая лэба, погнутые пальцы, в округе не найти дебила на бе. Периферия, весь твой рейд, периферия. Салам алейкум, там где умолеть. Тебе салам алейкум, без анестезии, не свой краплю. Села, слышал, Москва, не Россия. Жаль, бред, как тут, бой, зонд.
қандай кім қандай жүз кімде қандай ру бұл біздің менталитет ғой бұл осы интеллигент тру бұл тру сөйле тру тру тру
Рахмет, рахмет, азиз достар. Осының менің бүгінгі тойымызға арналған сау-сауетлерімізге жомақ жасаймыз. Ендігі тойларда көріскенше қош сау саламат болың деп, келін кеулерімізді сән салтанат астында тойханамыздан шығарып саламыз сақылар. Келін кеулерімізді шығарып салайық. Ортаға жиналамыз. Келіншектің гүлі лақтыратын. Гүлі лақтыраткен соны ұстап алған. Құрдасыларым шықса болады ортаға. Келінім Смаликаны ортаға шақырамыз. Қызлар таяғымыз ба? Бір, екі, үш, лақтырамыз. Рахмет, достар, енді келін-күйелерімізді бір сау-сау бетлер астында шығарып салайық мақалады.